Cette inscription que nous inaugurons aujourd'hui n'est pas un monument de déploration. 36 ans après le deuil, c'est cette évidence qui s'impose. Toussaint Gallet, notre père, bien-aimé, n'a jamais été une victime, parce qu'il ne s'est jamais considéré comme une victime. Cette inscription, qui désormais restera sur la façade du 33 rue Poussin, notre maison, est un monument d'énergie et d'espoir. Je remercie Monsieur le maire de Paris et Monsieur le maire du 16e d'avoir accordé ce bonheur et cette fierté à ses fils, à ses petits-enfants qu'il n'a pas connus, à ses amis, à ses compagnons et camarades encore parmi nous, d'avoir inscrit cette mémoire dans la pierre de Paris, dans la pierre d'un monument de victoire. Notre père aurait eu 100 ans le 4 juillet dernier. Ce siècle a vu naître dans notre famille 3 générations. Chacune a eu et aura son lot de combats et d'ardeur dans la fidélité à la patrie et l'ouverture au monde. Je voudrais évoquer simplement un de ces combats, une de ces victoires, qui traverse ces 3 générations. Quand j'ai demandé à ma grand-mère « Pourquoi avez-vous, avec mon grand-père, voulu que votre fils apprenne l'allemand ?» Elle m'a répondu « Il faut connaître la langue de son ennemi. » Quand Erika, jeune Allemande de 20 ans qui a vécu ici quelques mois avec nous en 1960, demanda devant moi à mon père, à notre père, « Mais comment, après avoir subi ce que les Allemands vous ont fait subir, pouvez-vous faire apprendre leur langue à vos enfants? Pourquoi ?» Il lui a répondu « Pour que cela ne puisse jamais se reproduire, il faut se connaître. Et c'est d'abord par sa langue qu'on se connaît. » Quand Sophie Catherine, ma fille bien-aimée, est entrée en 6e, j'ai pu enfin lui dire seulement « Apprends l'allemand, c'est une si belle langue et si importante pour notre pensée. » Il a fallu 3 générations pour cette victoire de l'intelligence et de la liberté. C'est une des victoires de Toussaint Gallet. Je voudrais terminer en évoquant 2 belles et grandes ombres qui seraient si fières d'être parmi nous. Sa mère, Marie-Thérèse Lorenzi, son épouse, Thérèse Raquin, qui toutes 2 l'ont si tendrement aimée.